Salut à tous. Alors aujourd'hui, je vais vous faire un petit défi classique. Et alors, les gars, on tente de faire 8 victoires. Alors, pour ce défi, là, je vais utiliser déjà ces 3 légendaires là. Et après, après d'autres cartes que vous connaissez tous, hein, la route de Gargouille, le boost, enfin des cartes un peu classiques. Alors bien sûr, les gars, je vais vous le dire, mais j'ai reçu un coffre légendaire. Alors le pack opening, je le ferai bientôt sur ma chaîne. Alors voilà, on va commencer. Alors, c'est déjà commencé, on a 8, ça va, ouais. Alors, la technique pour ce combo, c'est très simple. Hein. On fait tout simplement bûcheron cimetière. Alors là, si vous avez le bûcheron au cimetière, je pense que ça va vraiment faire cette technique. Ouais, défend, vous avez comment est-ce qu'il défend? Des fois, comme beaucoup de tirs, ouais, j'en sais rien. Bon, on a quand même bien défendu, mais bon, je trouve niveau élixir, ils ont aussi usé pas mal. J'espère qu'on fera ça, ça va un peu gratter la tour, ouais. Ouais, ça va. Bûcheron sur ses attention. Ah bah c'est bûcheron qui l'emporte. Après, bien sûr, c'est chez moi, alors la tour elle a plus et elle a aussi un peu là-dedans. Boulist, c'est une carte que j'adore vraiment. Boulist, là, si vous l'avez, hein, je vous conseille vraiment de jouer. Ça peut, même s'il y a les barbares têtes, et ben les one-shot direct, c'est trop bien. Ok, duel de Boulist. En plus, ce qui est bien, c'est que je vais lui faire sa tour, c'est ce qu'il sait pas, mais ah non. Ah mince. Ah, je croyais que j'allais faire la tour, mais c'est pas grave. Ou par contre, ça va fermer, c'est pas grave, on va mettre un autre spectre là. Comme ça, avec le truc comme ça. Je sais pas s'il a pas la boule de feu. Il faut que j'arrive de boxer chaque fois il bouge quelque chose, il l'a tué. On va utiliser son exploit. Maintenant je peux attendre. Et je perds, mais bon, on va voir. Hein. Pour l'instant, je peux faire le combo, hein, c'est jamais. À mon avis, il va encore faire sa petite combo. Vous savez, si un boulist et ça c'est exactement la même chose. Le boulist, il va savoir faire tout attaquer. Et on passe sorcier, je suis sûr. Je vais tout mettre dessus. Et après, ça c'est pas mal, peut-être petit cimetière. Oui, et la petite combi, attention la tour, oui, peut-être. Non! C'est une blague, attendez. Le zap. Oui, on a gagné la première. Waouh, c'était serré. Mais on a gagné, hein, c'est tout ce qu'on peut. Ok, mais bonne chance. Hein. Normalement, on va la première. Alors, bien sûr, j'ai viens de finir mon défi. Alors, je vous avais dit 8 victoires. Hein, et j'en ai fait pile poil 8. Alors, j'ai utilisé ce deck. Hein. Ça va, 8 victoires et 3 défaites. Alors, on va s'ouvrir. Hein. Ouais, ça va. 882 à 38. Ça va. Et tout petit légendaire, hein. On espère. Hein. Une fournaise. Là, il faudrait la race. Il faudrait là les 30 et quelques. Ouh. Allez, on tente. C'est sûr, on a les pics, mais quoi? Impeccable. Ok, hein, c'est déjà ça de gagner, impeccable. Alors, bien sûr, on tue un peu. Alors, merci à tous d'avoir regardé et à